l'hiver qui fait pour dormir. Bonsoir, bonhomme. Eh bien, qu'est-ce qu'il y a? La main? Vous n'êtes pas ivre. Oh, qu'est-ce que j'en sais, moi? Soit je suis sobre, soit je suis ivre-mort. Et vous, qu'est-ce que vous faites? Promenade digestive, très honorable somnambule. Comme vous dites. Oui, mon cher Mikhaïl Vassilievitch. Que de joie, que de souffrance. Mais pourquoi faites-vous des grands yeux? Voyons, mon ami, vous n'avez rien à craindre. Mais je ne crains rien. Du moins pour moi. Vous avez dans l'idée de faire des bêtises ce soir. Eh oui, sur mes vieux jours. Oh, c'est pardonnable aux vieilles femmes, elles n'ont plus toute leur tête. Mais vous, êtes-vous une vieille femme? Vous êtes jeune comme l'été au mois de juin, vous avez la vie devant vous. Ce que je veux, c'est la vie maintenant, pas devant moi. Oui, je suis jeune, Platonov. Je m'effraie moi-même d'être aussi jeune. Je le sens. Comme un grand vent dans tout le corps, cette jeunesse. C'est démoniaque d'être aussi jeune. J'ai froid. Non, je ne veux ni comprendre, ni deviner, ni supposer, je ne veux rien du tout. Partez. Allez. Mettez-moi des rustres, laissez-moi tranquille. Hop. Je vous le demande. Ah non, non. Pourquoi vous me regardez avec ces yeux-là? Non, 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 non. Non, non, réfléchissez un peu, réfléchissez. J'ai réfléchi. Non, réfléchissez un peu. Vous qui êtes si orgueilleuse, si intelligente, si belle. D'où êtes-vous donc venue et pourquoi faire? Je ne suis pas venue, j'ai galopé. Ah, une telle beauté, une telle jeunesse. Chez moi, j'arrive pas à y croire. Vous êtes venu me prendre comme un château fort. Mais je ne suis pas un château fort, je ne suis que faiblesse effrayante. Comprenez ça. Se traîner dans la boue, mais c'est le pire des orgueils. Que faire, Michel? Il faut bien en finir d'une façon ou d'une autre. Accorde-moi toi-même. Je n'ai rien à finir parce que je n'ai jamais rien commencé. Oh, quelle sale philosophie! Et tu n'as pas honte de dire des mensonges? Une nuit pareille, un ciel aussi splendide, et des mensonges. Mais garde-les pour l'automne si tu y tiens, dans la mélasse, dans la gadoue. Mais pas maintenant, pas ici. Regarde au-dessus de toi, même les étoiles lui ce que tu mens. Ne gardons que l'amour, le reste, tout ce qui te tracasse. Mais les autres les résoudront. Ne gardons que l'amour. Ulysse méritait que les sirènes l'appellent, mais je ne suis pas le roi Ulysse, sirène. Oh, si je pouvais faire ton bonheur. Que tu es belle. Mais ce n'est pas ton bonheur que je ferai de toi ce que j'ai fait de toutes les femmes qui se sont jetées à mon cou, je ferai ton malheur. Mais tu as une bien haute idée de toi-même. Es-tu si monstrueux que ça, Don Juan? Je me connais. Le seul roman que se termine bien sont ceux où je ne suis pas. Asseyons-nous ici, là. Et que vas-tu me dire encore, philosophe? Je ne serais pas venu si j'avais été honnête. J'ai eu un pressentiment cette nuit, je me suis bien dit, Mais c'est pourquoi suis-je venu, crapule que je suis? Mais chasse les démons, Michel. Ne te ronge pas les sangs. Mais c'est une femme qui est venue, pas une bête féroce. Mais, fille, ça ne te plaît pas? Tu vois, je m'en vais. Je m'en vais et tout redevient comme avant. Mais tiens, prends, attrape, qu'est-ce que tu veux de plus? Oh, mais fais-moi
Laisse-moi tout entière comme une cigarette. Presse-moi. Découpe-moi en morceaux. Allez, mets soin une main. Que tu es drôle. Est-ce que tu es à moi? Est-ce qu'on t'a fabriqué pour moi? Va voir quelqu'un d'autre, mon ami. Quelqu'un qui soit digne de toi. Mais arrête, t'es sornette. Mais c'est pas compliqué quand même. Tu reçois la visite d'une femme qui t'aime et que tu aimes. Et si c'était toi, hein? Toi qui étais venu juste pour t'encanailler, juste pour te moquer, pour prendre un peu de bon temps, là. Mais oui! Je suis pas du genre à jouer des intérimaires, moi! Je ne permettrai pas qu'on se moque de moi. Tu me renverras pas avec des miettes comme une dizaine d'autres. Je coûte trop cher pour une intrigue. Tu m'aimes? Tu me respectes? Alors pourquoi ces marchandages? À quoi bon me dire toutes ces bassesses, mon éternel inquiet? Je t'aime, je te l'ai dit. Et tu le sais très bien que je t'aime. Alors à quoi bon tout ceci? Qu'est-ce que tu veux de plus? Je veux la paix. Comprends-moi, la femme platonique, je veux la paix. Je ne saurais pas.